Tamassi tikilluaritsi. Maannakkut piffissami tulliuttumi minutsit 30 missaanni PLCUX pillugu saqqummiiffigineqartussanngorpusi. Saqqummiussassat piffissami tulliuttumi tusarfigisassat nammineq aningaasaliornermik imaqarput. Nammineq aningaasaliorneq illit akisussaaffigalugu ingerlassinnaavat. Assigiinngitsullu aqqutigalugit, pisariunngitsupilussuit aqqutigalugit aningaasaliorsinnaanerit aallartissinnaavat. Aallartippallaartinnata siullertut eqqaasinnaasarput tassaavoq una saqqummiineq tassaavoq ilinnut ilitsersuineq, misilittakkanik ingerlatitseqqinneq, imaluunniit ilitsersuinerlu atuartitsinertut taaneqarsinnaasoq aallaavigalugu ingerlatsissaagut. Aningaasaqarnikkut allatigullu allagartaqannginneq erseqqissaatigissavara. Taamaattumik pissarsiassatit nammineq misilittakkaninngaanniit ingerlateqqitaapput. Piffissaq tulliuttoq illit isummerfigisassat tassaaginnarpoq una peqataaffigissanerlugu aappit naamiluunniit. Nammineq aningaasaliorsinnaaneq periarfissaq mintingimik taaguuteqartoq illit periarfissaqarputit aamma peqataaffigissallugu, ilumut piumasaqaatit annertunngillat. Nammineq smartphoneqaruit imaluunniit internettikkut isersinnaaguit minterisinnaanerit ajornaquteqanngitsumik aallartissinnaavoq. Kalaallillu piffissami kingullermi amerliartuinnaruttorpugut, illit aamma suli periarfissaqarputit aallartilaarnermi ilanngussinnaanissamut. Taakku eqqaariarlugit ingerlaqqeriarta. Aningaasaqarnikkut paarlaateqatigiittarnerminngaanniit akileriaatsimut nutaamut ikaarsaariartorneq ukiorpassuit ingerlaneranni ingerlanikuuvoq. Piffissaq tulliuttoq digitalimik ingerlatseriaaseq annerusumik iserfigiartorneqarnerani illit qanoq piareersimatigivit? Siornatigut immaqa uani takussaasut ilagisaat Bitcoini immaqa peqataaffiginikuuat. Bitcoini akiliutissaannaavoq annerusumik tunuliaqutaanik ilisimasaqarfigisarput. Maannakkulli peqataaffigisinnaasat tassaavoq iternga tikillugu suliffeqarfik peqataaffigisinnaasarput, paasisaqarfigisinnaasarput, toqqaannartumik malinnaaffigisinnaasarput, aqutsisorissaarnikkut ingerlasoq, suut tamarmik toqqissimaqqissaartumik ingerlasut aamma illit peqataaffigisinnaavatit. Nunarsuatsinni siammariartorneq imatut ingerlavoq. Nunarsuatsinni siammariartorneq 2016-iminngaanniit aallartikkaluarluni piffissami kingullermi annertoorujussuarmik siammariartupiloorneq aallartinnikuuvoq. 2 million sinneqalereertugut 2016-imi suliffeqarfiup pilersinneqarneraninngaanniit ullumikkut 2 million angoreerpagut. Piffissaq tulliuttoq suli amerliartupiloornissaq naatsorsuutigineqarpoq. Uagullu aamma nunarsuarmi peqataasutut kalaallit amerlanerusinnaavugut taamatut ingerlatsisuusut. Nammineerluta aningaasaliorpugut, taamaattumik siunissaq pataajaannerusumik anguniarlugu tamatta peqataalernikuuvugut nammineq aningaasaliorluta akisussaaffik tigullugu. Piffissap ingerlanerani siammariartorneq ima annertutigivoq. Suliffeqarfik maannakkut nunarsuaq tamakkerlugu sisamanik allaffeqarfeqareerpoq. Qitiusumik allaffeqarfik Dubaimiippoq. Dubaimi inissisimanera annerusumik apeqqutissartaqanngilaq. Ukiuni kingullerni annertuumik Dubai kryptop silarsuata ingerlanerani, digitalimik ingerlatseriaatsip silarsuata ingerlanerani qitiusumik inissikkaluttuinnarpoq. Taamaattumik suliffeqarfissuit taamatut ittut maannakkut Dubaimut eqiterutileruttorput. Tamatta inuiaqatigiit nunarsuarmi sumiikkaluaruttaluunniit eqqarsaatigisakkagut assigiinngitsorpassuupput. Qanoruna aningaasarsiorsinnaasunga? Qanoruna aningaasanik sipaarsinnaasunga? Aamma qanoruna aningaasat pigisakka amerlisarsinnaanerikka? Eqqarsaatigisartakkagut tassaapput: Qanoq ilillunga aningaasarsiorsinnaavunga amerlasuunik, piffissami sivisuumi isumannaatsumillu? Piffissami kingullermi inflationi eqqarsaatigalugu tassani takorloorneqarsinnaasut assigiinngitsorpassuupput. Uagut inuiaqatigiit pisinnaassuserput kalaallit aamma maannakkut malugiartuleruttorparput. Pisiassat assigiinngitsorpassuit akitsoriartorput. Pisinnaassuserput appariartorpoq. Taamaattumik nunarsuatsinni sunniutit assigiinngitsorpassuit pisinnaassutit appariartornera nunarsuatsinnilu ajornartorsiutaasinnaasut assigiinngitsut soorlu sorsunnertut ittut piffissami kingullermi piffissami tulliuttumi sunniuteqangaatsiartussaapput. Taamaaffiani maannakkut periarfissaqarputit illit soqutigisat aallaavigalugu aningaasanik amerlisaaqataanissamut. Aningaasanik amerlisaaqataanikkut pisinnaassuseq aammalu atuisinnaassuseq atorsinnaassusaalu eqqarsaatigalugit ajornaquteqanngitsumik illit akisussaaffigisannik ingerlatsisoqarsinnaavoq. Taamaattoqartillugu mianersorfissanik assigiinngitsunik peqarsinnaasarpoq. Uanili itinerusumik eqqartorumaarparput piffissaq tulliuttoq qanoq isumannaatsiginersoq una peqataaffigisinnaasat. Periutsit assigiinngitsut piffissami tulliuttumi iserfigisassavut tassaapput siullertut farmingimik taaguuteqartoq, minterinermut attuumassuteqarpoq. Farming tuluttut nunaateqarnermut attuumassuteqaannarpoq. Nunaateqarnikkut kingunissaq assigiinngitsut nunamut iliorneqartarneranni naasut allallu pilersinneqarsinnaapput. Uanili farming eqqarsaatigineqarpoq, illit farmi immerukku aningaasaliorsinnaanerit angussavat. Aningaasaliorsinnaanikkullu aningaasanik nammineerlutit pissarsisinnaanerit. Tassani anguneqarsinnaavoq. Piffissalli ingerlanerani paarlaanneratigut niuerutigisinnaanera annertusiartorpat pissarsiaqarsinnaanera aamma takkukkumaarpoq kingusinnerusukkut. Suleqatissarsiornerlu ingerlakkukku, suleqatissarsiornikkut aamma aningaasarsiorfigisinnaanera uani annerusumik eqqartunngikkaluarlugu immiussinermi periarfissanik ilaaginnarpoq. Aningaasat nammineerluni pissarsiarisassat sanaartugassat blockchainimut qitiusumik inissisimanngillat. Illit nammineerlutit aqutassannik blockchain aqqutigalugu isumaqatigiissutit pilersinneqartarput smart contractinik taaguuteqartut. Smart contract pilersinneratigut inuillu atuisuusut amerliartornitsinni piumaneqarnera annertoorujussuuvoq. Atorsinnaassusaa akiliutigineqarsinnaassaalu ullormi siullerminngaanniit pitsaalluinnartumik inissisimavoq. Akitsuuteqartitsinermi periuseq piffissami tulliuttumi annertusiartornerusumik ingerlanneqartussaq. Pingaartumik blockchainimut nutaamut ikaarsaalernitsinni piffissaq tulliuttoq taanna pisussaavoq. Maannakkut piareersarnerput aatsaat aallarteruttorpoq. Nammineq PLCUX-inik amerlanerusunik sanaartorsinnaanissatsinnut periarfissaq takkunnikuummat. PLCUX-inik sanaartorpugut isisinnaassuseq tassalu immersinnaassuseq pisiarigutsigu. Aningaasanillu tassunga kuisigutta, immiigutta, piffissami tulliuttumi PLCUX-it sanaartugassagut amerlatsittussaapput. Nammineq pilersittarpagut blockchaini isumaqatigiissuteqarfigineratigut. Blockchaini aqqutigalugu suliffeqarfiup attuumassuteqarfiginngisaannik illit blockchainillu akornassinni smart contract pilersinneqartussaavoq. Taakkulu aningaasat nammineq sanaatit illit nammineq aalajangertussaavat sumut atussanerlugu. Minterisinnaanermut sukkassuseq tassalu immeraanni ikisinerminngaanniit sukkassuseq piffissaq tulliuttoq appariartorusaarpoq. Appariartorfia takusinnaavarput maannakkut. Ippassaaniikkunni 20%-imik maannakkut appareerpoq. Maannakkut killiffipput 690%-iuvoq ukiumut aningaasat iluanaarutigisinnaasatit. Taakkulu aningaasat piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit aalajangertussaavat qanoq atorusunnerlugu. Assersuuteqarfigeqqilaariartigu. Assersuut aajuna. Assersuutitut taasinnaasarput minteri akuersissut tassalu karseeraasannguaq immigassaq 1100 eurolik pisiarisinnaavat, pisiarineqarsinnaasut ilagiinnarpaat. Taakkulu karseeqqat angissusaat aallaavigalugu aningaasanik immersinnaassusaa qaffasinnerpaamik 1100 eurolik 1000 euromik immerneqarsinnaavoq. Taamaalillutik aningaasartuutissat katillugit 2100 euroupput. Illit nammineq aalajangertussaavat qanoq aningaasaliinissat annertutiginersoq. Ilinnut tulluarsaannartussaavoq. Imaanngilaq 1100 euro qissariusariaqartoq. Aamma piumaguit 550.000 euro ikisinnaavat. Taamaattoqarsinnaavoq. Max Loadi maannakkut inissisimanera tassa 100.000 euromiippoq. Max Loadip indeksia taamatut taaguutilik. Taamaalilluni PLCUX-it ikisinnaasatit maannakkut 1000 euro. Taamaalilluni 0,00 PLCUX-iuvoq. Unalu maannakkut aallartereersoq qerititsiffik, tassalu ikisiffik, marsip 7-ianinngaanniit Europami nalunaaqutaq malipparput, arfineq-pingasunik appaqqammerpoq, arfineq-pingasut sioqqullugu pisisimagaanni ikisillunilu 10%-i ukiumut annerulaartoq sananeqarsinnaavoq. Taamaalillutit 1000 euro ikisimagukku qaammammut 566 euro nammineerlutit sanaartortussaavat. Ukioq ataaseq taanna ingerlarusaartussaavoq, qaammatikkuutaartumik tigusisartussaallutit. Tigusinermi takusinnaavara uuma kisitsitaa iluarsisassaavoq. Naa, ajoquteqanngilaq. 6800 euro naggataani sanasimassavat. 1000 euro ikigakku aningaasartuutit katillugit 2100 euroupput, naggaterpiaani 6800 euronngorlutik uterumaarput. Imaluunniit ullormut 18 euro nammineerlutit sanaartortarumaarpat. Qaammatikkuutaartumik tigusarpagut nammineq sanaarisat. Suliffeqarfiup akulerussimaffiginnginnimmagit illit nammineerlutit aalajangertussaavat qanoq taakku aningaasat atorusunnerlugit. Aningaasat sanaappit piffissami tulliuttumi paarlaasseqatigiittarfinni assigiinngitsunik niuerutigineqarsinnaanera eqqarsaatigalugu ajornaquteqanngitsumik aningaasartai piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani tigusinnaavatit. Kalaallit amerliartornitsinni PLCUX-inik sanaartorutta PLCU-nillu paarlaakkutsigit PLCU-nik piserusuttut inuit arlaqarsinnaapput. Taakkuummatami uagut minterutitsinnut suli inissaateqarsimaguit pisiaarusutagut. Taamaalillutit kalaallit imaluunniit qallunaat aningaasanngorlugit ajornaquteqanngitsumik tunisinnaavatit. Periarfissat ilaginneqarpat piffissami tulliuttumi Coinsbititut ittut tassalu paarlaasseqatigiittarfiit taamatut assigisaallu taanna aqqutigalugu niuerutigisinnaavatit pissarsiassat aamma tassuunakkut tigusinnaallugit. Suliat taama ittut peqataaffigissagaanni sapinngisamik nalilersueqqissaarnissaq pisussaavoq. Illimmi nammineerlutit akisussaaffik tigusussaavat. Una suleriuseq nammineerluni aningaasaliorsinnaanermut attuumassuteqartoq peqataaffigerusunnerlugu. Taamaaliussagut eqqarsaatissat tassaapput: Kryptop silarsua eqqarsaatigissagutsigu suna tamarmi nikerartorujussuulluni qummut ammullu ingerlasoq. Uanili soqutiginaqqutaa, uannullu soqutiginninnermi annertuumik pilersitsinikoq tassaavoq PLCUX-ip nalinga 100.000 dollarit missarpiaani inissineqarnikuuvoq. Taakkulu piumaneqarnera aallaavigalugu nalinga allanngorarujussuanngikkaluarluni piffissami tulliuttumi minnerpaamik ukiuni marlunni taamatut nalinga inissisimasussaavoq. Taamaattumik naggataani pissarsiassaq annertunerujussuuvoq, pingaartumillu nammineq sanaartukkavit ikeqqittarneratigut, marloriarlutit piseqqikkuit, ikiseqqikkuit, piseqqikkuit, ikiseqqittarnerup ingerlaneratigut pissarsiassat naggataani qanoq annertutigisut aamma iserfigiumaarpagut kisitsisinngorlugu. Soqutiginassusaalu uaniippoq. Paarlaasseqatigiittarfippassuarni assigiinngitsunik maanna PLCU akuerisareerluni inissereernikuuvoq. Taamaalilluni inuppassuit millionerikkuutaat iluanni soqutigineqarnera annertusiartorpoq. Uagullu aamma kalaallit taassuma tungaanut ingerlanitsinni amerliartornerput piffissami kingullermi annertuumik malunnarpoq. Taakkununngalu peqataassagaanni nunarsuatsinni 5 procentiinnaat maannakkut kryptop silarsuani iluanaaruteqartartutut inissisimapput. Pingaaruteqarluinnarpoq ukua malittarisassannguit tallimat eqqaamaqqissaassallugit. Malittarisassat imaapput: Siullertut, pisiassat suulluunniit appasinnerani pisissaatit. Aamma akia qaffappat aatsaat tunisinissaq pingaaruteqarpoq. Tassuunakkut ajunaaruteqarsinnaaneq siulleq pinngitsoortissinnaavat. Piffissami tulliuttumi pigisat aappaa tikipparput malittarisassat ukiuni tulliuttuni pingasuni paarerusaarnissaa pingaaruteqartuuvoq. Imaluunniit akia illit kissaatiginerpaasat tikippagu aatsaat tunisigit. Taamaaliguit aamma ajunaaruteqarfigisinnaasat peersinnaavoq. Pingajuattullu periarfissaq una aqqutigalugu minterisinnaaneq. Pisiguit piffissap tulliuttup ingerlanerani amerlisaaguit, coinsit pigisatit amerlisarukkit pissarsiaqangaatsiarlutit naggataani naammassisinnaavutit. Sisamaattut qaqugukkulluunniit ajunaaruteqarnerup nalaani tunisaqanngisaannaruk. Ukiut pingasut utaqqinissaq pingaaruteqarpoq. Imaluunniit aki perusuttat tikippagu aatsaat tunisiguit ajunaaruteqarneq piffissaq tulliuttoq ingerlasinnaavutit. Inuit nunarsuatsinni 5 procentiinnaasut iluanaaruteqarlutik ilaannut ilanngussinnaavatit taakkua malikkukkit. Tallimaattullu eqqaamasassaq pingaarutilik: Qulaani sisamat pineqartut arlaannaalluunniit unioqqutinngisaannaruk. Minterit eqqartukkagut, immersinnaassutit eqqartukkagut, karseerannguit eqqartukkagut tassaapput akit assigiinngitsunik agguataarsimasut. Karseeraq mikinerpaaq pisiarineqarsinnaasoq 1100 euroqarpoq. Taassuma iluaniippoq nammineerluni sanaartorsinnaanissamut akuersissut. Taannalu ulikkaarlugu immerneqarsinnaavoq 100 euromik. Nammineerluni karseerannguaq akeqarpoq 110 euro. Taamaalilluni aningaasartuutissaq katillugu 210 euroolluni ulikkaarlugu immissagaanni. Minteritip tullia, karseeqqap tullia, 550 euromik akeqarpoq. Immerlugulu ulikkaarlugu immissagaanni 500 euro saniatigut akilerneqartussaavoq. Taamaalilluni 1050 euro aningaasartuutissaalluni. Taamaattoq piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq: Uannut karseeraq sorleq tulluarnerpaava? Siunissarlu eqqarsaatigalugu pilersaarutikka suupput? Pingaartumik eqqarsaatigisassaq tassaagami: Basic minteriminngaanniit qummut pisigaanni maannakkut periarfissiissutigineqarpoq debitkorti akeqanngitsumik pissarsiarisinnaagipput. Nunatsinni Mastercard akuerisaavoq. Mastercarditullu pissuseqarmat sumiluunniit pisiniarfinni Mastercardimik atuiffigisinnaasatsinni atorsinnaavarput. Internetsimi pisiniarnitsinni atorsinnaavarput. Kalaallit taamaattumik kortitaartortut amerliartuleruttorpugut. Illit aamma periarfissaqarputit taamaattumik kortitaarnissaq. Bankip piumasaqaatai Mastercardimik atuisinnaanermi appasittuararsuupput. Uumalu allaanerussutaa immikkuullarissutaalu tassaavoq: Aningaasat pingaarnerit tallimat uunga debitkortimik ikineqarsinnaapput. Dollari, euro, pundi, yuani, yenillu ikineqarsinnaapput. Taakku saniatigut kryptot assigiinngitsut ikineqarsinnaapput: Bitcoini, Ethereum, PLCU, USDT, BAT, Litecoin, allallu amerlanerusut. Taamaalillutit aningaasat isertitatit namminerluunniit sanaartukkatit uunga kortimut ikeriarlugit ajornaquteqanngitsumik ullormiit ullormut pisiniutigisinnaanngussavat, nammineq sanaartoriarlugit pisiniutigalugit. Suna tamarmi oqitsuararsuanngussaaq. Assigiinngitsorpassuit piffissami tulliuttumi ilanngussuutileriarpata kortimik atuisinnaassuserput annertusiartuinnavittussaavoq. Immersinnaassutsit tusaasinnaasat malillugu, immersinnaassuseq alliartortillugu immersinnaassuseq annertusiartortarpoq. Karseerannguit pissarsiat 110 eurominngaanniit karserujussuarmut 550.000 euro tungaanut pisiarineqarsinnaapput. Taassuma iluaniittut akuersissut nammineerluni sanaartorsinnaanermut. Taannalu karseerannguaq pisiarigaanni immerlugulu aatsaat nammineerluni sanaartorneq aallartittarpoq. Maannakkullu takoriikkagut tassaapput ilaatigut paatsooqatigiinnikkut taannartaa iluamik inisseqqissaarsimanngimmat nassuiaatigeqqiinnassavarput, karseeraq pisiarigaanni akuersissut ilaareertussaavoq. Saniatigullu aningaasanik immeraanni aatsaat sanaartorneq aallartittussaavoq. Piffissaq tulliuttoq ukioq ataaseq immersinnaassutsimut suli peqaraanni ikiseqqeqattaarneq ingerlanneqarsinnaavoq. Ikiseqqinnermi ukioq ataaseq aallarteqqittarpoq. Ikiseqqikkuillu ukioq ataaseq aallarteqqikkumaarpoq immersinnaassutsigut ulikkaarnissaata tungaanut. Immersinnaassuseq ulikkaarpat arlaannik minterimik, tassalu akuersissummik karseeqqamik piseqqinnikkut karsiaq allisinneqarsinnaavoq. 1.100 eurolu angorusukkaanni imaaliorsinnaanngilagut, imaattoq qulit piffissami tulliuttumi naafferarlugu pisiarisaqattaarlugu una anguniarsaralugu. Una toqqaannaq pisiarineqartariaqarpoq una akeqanngitsumik pissarsiarissagaanni. Neriuppunga taannartaa ersarissisoq. Annertunngilaq iliuusissat peqataanissamut. Peqataanissamut linkimik nassinneqartussaavutit, uagutsitut ingerlalereersimasumi linkimik nassissavaatit. Taamaattumik uunga saqqummiinermut aggersaasorisat imaluunniit immiussamik siammaasorisat oqaloqatigiuk linki qanoq iliorluni pissarsiarisinnaanerlugu. Akeqanngitsumik immersuiguit atuisutut nalunaartussaavutit. Atuisutut nalunaartutit piffissaq tulliuttoq akiliutitaqanngikkaluarlutit minterimik pisinissamut suleqatissarsiornikkut aningaasarsiornerit aallartereersinnaavat. Aappaattut minterineq aallartissappat UltimaFarm.com iserfigeriarlugu ilinnut tulluarnerpaaq toqqartussaavat. Taamaasioreerullu pingajuattut minterineq aallartittussaavat, illit nammineq isertaatit atorlugu iseruit dashboard minting aallartinneqarsinnaavoq. Periarfissap aappaa tassaaginnarpoq appit marluk atorlugit minterineq aamma aallartissinnaalluni. Taassumalu minterineq arriinneruvoq. Taamaattumik sanaartorneq arriinnerusussaalluni. Taamaattumik inuit maannakkut nutaat aallartittut amerlanerpaat dashboard minting toqqarnikuuaat, pissarsiassaq naggataani annertunerujussuummat. Imatut ingerlariaaseqarpugut. Ultima Farmi ilannguffigigaanni atuisutut aallartinnissamut linkimik nassinneqarneq pisarpoq. Taannalu pereerpat illit piffissami tulliuttumi minterut nammineerlutit toqqakkat aallartittussaavat. Uanilu assersuutigineqarpoq minteri, basic minteri, 1100 eurolik USDT-nngorlugu 1188 USDT missaani akeqarpoq. Taannalu USDT-nngorlugu, Bitcoininngorlugu imaluunniit Bitcoin Cashinngorlugu akilerneqartussaavoq. Taannalu akilereerpat immiineq pisussaavoq, karseerannguaq pisiarisaq immortussaavoq. 100 imaluunniit 1000 USDT tikillugu, tassa 1000 dollarit tikillugu immersinnaavoq. Taakkulu pisiarineqarsinnaapput Coinsbitimi, MEXC-imi, Gate.io-mi allarpassuarnilu. Aammalu kalaallit amerliartornitsinni USDT-nik uningasuutillit imaluunniit Bitcoininik uningasuutillit amerliartorusaartussaavugut, taamaattumik ajornaquteqanngitsumik ikiorneqarluni aamma periarfissaqarpoq tamakkua pissarsiarinissaannut, nammineq pissarsiarisinnaanngikkaanni. Taakkulu marluk qulakkeerneqarpata immersinnaassuseq pisiarisimagukku aningaasanillu immerlugu smart contract pilersinneqartussaavoq. Smart contract pilersinneqartoq aqqutigalugu illit blockchainillu akornassinni isumaqatigiissusersi taanna aqqutigalugu maannakkorpiaq qaammammut 56,66% nutaat coinsit nammineq sanaartussavatit. Ukiup ataatsip ingerlanerani aqqaneq marloriarlutit 56,6% ikisarninngaanniit ullormi siullerminngaanniit qaammatit tamaasa 56 procenti utertittassavat. Ukiumut naatsumik oqaatigalugu 680 procenti maannakkut utertissinnaavat. 680 procentilu 1000 dollariminngaanniit ukioq ataaseq qaangiuppat 6800 dollariuteqarlutit naammassissaatit. Sulili sukkanerusinnaavoq. Ikiseqqeqattaarneq atorlugu ingerlaguit suna tamarmi sukkanerujussuarmik aningaasaliorneq aallartikkumaarpoq. Erniinnaq kisitsisaamik ersarinnerusut iserfigissavakka. Nammineq sanaat Ultima Farmiminngaanniit pilersinneqartut periarfissaqarputit suna tamaat arlaannik iliuuseqanngikkaluarlutit 1 procenti uningasuutivit PLCU tuniniaassussinnaavaatit. 1 procentia USDT-nngorlugu ilinnut utertinneqartarumaarpoq. Uningasuutivit 1 procentia dashboardimiittoq. Periarfissat aappaattut illit nammineerlutit USDT imaluunniit PLCU sanaartukkatit Coinsbit aqqutigalugu tuniniarsinnaavatit PLCU-nngortillugillu. Periarfissallu soqutiginarluinnarput pingajuat tassaavoq killeqanngiusartumik aningaasartuuteqanngitsumik inooriaaseqartoq. Ultima Lifestyle aamma taaguuteqartoq peqataaffigisinnaavat. Ultima Lifestyle imatut atorneqarsinnaavoq. Suliffeqarfiup aaqqissuussaanera pissuseqatigiit ataqatigiilluinnartuuneranni aningaasarsiorfissanik ulikkaarputit. Unalu saqqummiunneqartoq aningaasarsiorfissat nammineq aningaasaliorneq eqqartorneqaannarpoq. Taakku saniatigut suli periarfissaqarneq. Farmimik pigisaqaleruit qaammatit tamaasa sanaartornerit ingerlasussaavoq. Taakkulu sanaartukkatit USDT-nngorlugit pissarsiarigukkit suliffeqarfik aqqutigalugu gavekortinik pisinikkut tuluttut taasartagarput cash flow aningaasat ingerlaarusaarnerat aqqusissiuussinnaavat. Cashback programmi atorlugu aningaasanik utertitseqqittarnermut periuseq atorlugu farmimik piseqqinnikkut kaaviiaartitserusaarneq, annertusaaneq, kaaviiaartitserujoorneq annertusaaqqinnerlu piffissami tulliuttumi killeqanngitsumik aaqqissuunneqarsinnaavoq. Aningaasartuuteqanngitsumik inooriaaseqarsinnaaneq taamaalilluni ajugaarsuusinnaalluni. Neriorsuutigereerpara kisitsisit erserissarlugit maannakkut saqqummiutilaassavakka kikkut tamarmik takusinnaaniassammassuk. Assersuutitut minterit marluk assersuutitut maannakkut saqqummiutissavakka. Basic minter aatsaannguaq takuarput. Basic minteri eqqarsaatigalugu euronngorlugillu kroninngorlugit kisitsisitaalersipput. Ikisaq 7440 kroniuppat. Qaammatit tamaasa 4211 kroni maannakkut sanaartorsinnaavat. Ullullu tulliuttut taanna atuuttussaavoq 12-iata tungaanut. Sukkassuseq appariartorusaarpoq piffissap ingerlanerani. Taamaakkaluartoq sukkassutsip qaammammut 1 procent ataallugu appartarnera ernumassuteqanngilaq kingusinnerulaartukkut aallartissagaanni. Naatsumik oqaatigalugu 1000 euro ikigaanni qaammatit tamaasa 566 euro nammineerluni sananeqartussaavoq. 566-ilu ukiup naanerani 6800 euro pajaanngorluni ilinnut nakkartinneqartussaavoq. Qallunaat aningaasanngorlugu 50.000 kroner. Taamaalillutit pissarsiarissavat. Aningaasartuutit katillugit 16.000 kroner missarpiaanniit akitsuutit pisinermi ilanngukkaanni 16.000 kroner sinnilaarlugu akiliisarpugut basic minter pisiarigaangatsigu. Naggataani ukiup naanerani 50.000 kroner sinnerlugu pissarsiarissavarput. Ikiseqqeqattaarnerlu ingerlanneqarsimappat qaammatit pingajuanninngaanniit aningaasartuutit tamarmik matoqartussaapput. Piffissaq tulliuttoq ikiseqqeqattaarnikkut taanna sukkatsinneqarsinnaavoq. Aningaasallu nammineq sanaat amerlanerujussuanngorsinnaapput. Medium minter 5.500 euro akeqarpoq. Maannakkullu kalaallit qaammammut aningaasarsiarisartagaat nalinginnaapajaartoq. Qaammammut skatsi pereerlugu 20.000 kroner missarpiaa. Illit qaammatit tamaavisa aamma sanaartorusaarsinnaavatit. 5.500 euro minteri pisiarinera aningaasartuutit katillugit uani ersippoq. Naggataani 256.000 kroner illit nammineq sanaartorsinnaavatit. Taamaattumik periarfissat killeqanngiusapput nammineq pilersaarusiorluarnikkut suut tamarmik anguneqarsinnaapput. Oqaatigereerparput nammineq sanaartorneq aningaasarsiorfissat ilaminiinnaraat. Suleqatissarsiornikkullu aningaasarsiorsinnaaneq aamma annertoorujussuarmik pissarsiffigineqarsinnaavoq. Peqataaleruit pingaaruteqarpoq illit nammineerlutit minterisinnaanermut periarfissamik atuisuunissat. Atulerukku ilitsersuisinnaanerit suli ilinnut qaninnerulertussaavoq. Taamaalillutit aamma periarfissaq atorluarumaarpat inunnut allanut uuma periutsip ingerlateqqinneqarnissaa. Piffissaq tulliuttoq ingerlanerani nammineq pilersaarusiornikkut killiffik Diamondimik taaguuteqartinniartoq anguniarsarissavat. Anguniarsarigukku aningaasat pissarsiarisinnaasatit suli amerlanerussapput. Taannalu periuseq suleqatissarsiorluni ingerlatseriaaseq pingasunngorpat saqqummiinermik sammineqarumaarput. Tassani itinerusumik tusagaqarumaarputit. Naggataani uuma qaammatip ingerlanerani assigiinngitsunik pilersaarutit saqqummeqartut aallaavigalugit nammineq iliuuseqarnikkut ilissinnut unammillerneq maannakkut saqqummiutissavara. Marsip ingerlanerani pisussaq imatut isikkoqarpoq. Marsip ingerlanerani Zoomimi peqataasartut 50 tikippagit peqataasut akornanni makitsissaanga. Makitaasup pinnattaassaraa Max Loadimut atugassaq 110 eurolik. Ukulu piumasaqaataapput nammineq pinnattup aalajangissavaa pinnattaanik nammineq atussanerlugu imaluunniit suleqatigeerikkaminut nutaamulluunniit ingerlateqqissanerlugu. Aningaasanngorlugu tiguneqarsinnaanngilaq. Pinnattup pinnattaanik atuleruniuk toqqaannaq saaffigiumaarpaanga. Inuit 50-it Zoomimi uani saqqummiinerit imatut immiussinerup ingerlanneqarnerani peqataasut 50 tikikkutsigit, atii tamaavisa allattoriarlugit makitsineq ingerlakkumaarparput. Makitsinerullu naammassinerani kina ajugaajumaarnersoq takujumaarparput. Aprilimi assigiusumi iliuuseqarsinnaanera aamma takorluulereersinnaavarput, marsip ingerlanerani inuit 50-inngorsinnaagutta. Taamaattumik uanga immiussamik aggersaasorisat, isiginnaartitsisorisat imaluunniit toqqaannaq maannakkut aggersaasorisat qanoq aallartissinnaanerlutit oqaloqatigiuk. Aningaasartuuteqanngikkaluarluni isertitaqarsinnaaneq periarfissaavoq. Piffissaq tulliuttoq aningaasat isertinneqartut aallaavigalugit nammineq minterinermut pisisinnaaneq ajornanngitsuararsuanngortussaavoq. Apeqqutit akissutaallu immiussineq unitseriarlugu ingerlatissaqarput. Neriuppunga pissarsiaqarsimassasutit, aamma neriuutigisorujussuarput piffissami tulliuttumi qanimut suleqatigilerumaartutit. Qujanaq malinnaagavit.